Ja sam Luka Šamonik, imam 7 let. Danas ću vam čitat tekst po lipajski Kej sam bil. Na spomlad sam s tatom po drva hodil. Jutro rano sam stal, dobro se obukal, čiž me obudiva šumu zas traktora šal. Motorku, sekiru i capinko, sir i rankun. Za draču sam tate držal, dok on je drva senjal i kun paritjal. Drva su padala, ja sam skoro na glaževinu, kuje neki va šumu hitil, stal. Potle smo fajn grabrove drvna krcali, seli i na mire manem dali. Mama nam je dala za pojist panceti, sirače, buli i pijači. Zneli smo taviol i hranu rastegnili. Kad smo se najeli i napili, alat pobrali, zadovoljni z vozom drito doma pasali. Doma nas je mama za obedom čekala, kompir na zeljnicu paritjala. Potla smo još na njivu šli, zelječe, bulu, repu i brosku sadit. Mama je njurgala, a sam z sestrum metuljilo vil, mesto njoj rogi za kopat nosil. Pacolic sam z žepa znel i sestre nos i mrkasta usta otrl. Misleć kako se večeras sigurno neću prat, ma nekako mi se čini da će nas napošno matva kadu obeleh otočat. To je za danas od mane sve, za još će nahladit, pridite lipu na dobrote. Od brinjelovice do čaja od lipice ćemo vam dat i još puno tega o lipe povedat. O našemu muzeju i o lipe čaje pasala šaljemo vam pozdrave z Lipe i hvala.